Shalom, man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria i ja pe kita ringan. Paksa enda ersikap ka kita lako ngorati Pustaka Si Badia, si jadi bahan PA-nta i bas Minggu tanggal 5 seh 11 November. Sope sioge Pustaka Si Badia si jadi nakan pertendinta i bas minggu enda, si pindo lebe gegeh man Dibata, gelahna Ia nampati kita ngantusi sura-surana. Ertoto kita. Ipuji isembah kami Kam Dibata. Kuh keleng atendu nemani kami. Mejuah-juah kami seh wari enda i bas perkuah ate Tuhan. E maka i bas paksa enda ersikap kami anak-anakndu Moria i belang-belang pelayanan GBKP guna ngaloken pedahndu arah Pustaka Si Badia si ioge kami tik nari. Bere man kami kepentaren, kebijaksanaan guna ngantusi pustakandu, dingen reh ngasupna kami ngelakenca i tengah-tengah kegeluhen kami. KesahNdu si Badia nemani kami i ja pe kami ringan. I bas gelar Yesus Tuhan kami enggo ertoto. Amin. Kitab 2 Korinti, bindu 8 ayat 1 seh ayat 6, ioge kami i jenda nari. Mere alu melumbar. O senina-senina, ate kami gelah itehndu kai si enggo ibahan Dibata arah lias ateNa nandangi perpulungen-perpulungen si i Makedonia enda. Perpulungen-perpulungen e enggo iuji alu mesangat, alu kiniseran-kiniseran si inanamina. Tapi keriahna si simpar dingen kemusilenna si la teralang e erbahanca ia melumbar mere, tempa-tempa ia bayak. Pang aku ngatakenca maka perpulungen e enggo mere asa ngasupna, lebih nge pe asa ngasupna, alu ukurna ersuruh. Alu meseksek ipindona man kami gelah ibereken kesempaten man bana guna ikut muat bagin i bas nampati kalak Kristen si i Judea. Labo terjeng si iarapken kami e saja. Si pentingna e me iendeskenna dirina man Tuhan, jenari alu peraten Dibata iendeskenna pe dirina man kami. Ngidah si e, maka ipindo kami man Titus gelah ia mulihken ndahi kam guna nerusken dahin keleng ate si enggo ibenakenna. E maka idungina. I jenda sehna kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Lit sada belas-belas nina bagenda, "Proses tidak akan pernah mengkhianati hasil." Ngatakenca maka proses ras hasil e dua hal si memang penting i bas kegeluhenta. Amin sisedari ntah la sisedari megati lit kita si fokusta terjeng hasilna. Uga pe prosesna la masalah, si penting hasilna bagi sura-suranta. Amin lit ka nge mungkin lit orang-orang yang sangat menghargai proses-proses si ibentasi, seh makana dikune dat ulihna e igejap. Ih, luar biasa bas proses e, isampati Dibata. I bas proses e ngasup kita ndalanisa, i bas proses e reh paguhna kiniersadan, reh paguhna kiniteken, dingen reh tetapna ukurta ndalani kegeluhen. Bage me bahan PA-nta i bas minggu enda, enda the last one, bage me kira-kira. PA si sada nari kenca seh enda. Minggu si reh enggo kita ngerana kerna uga kita ibabai bengket ku bas tahun 2024. Pintu masuk PA Moria ku 2024 enggo ipersiapken kita. Jadi PA minggu enda ngatakenca adalah akhir dari perdalanen pelayanan GBKP, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Si i bas PA Morianta ibabai kita alu tema mengayak. Kai, kuga proses kita menjadi jemaat pelaku aktif? Uga proses si bentasi kita tahun enda seh ku bas tanggal 5 November enda, uga kita mengayak, mere dirinta jadi aron Dibata muat bagin guna engkelengi doni enda, engkelengi Dibata dalam arti kata fokus i bas pelayanan-pelayanan si lakoken kita. Bage me sura-sura. E maka i bas proses, i bas paksa-paksa PA si enggo bentasi kita, i bas PA si enggo siorati kita, la ngenca terjeng memahami firman Tuhan, tapi melakukannya, mempraktekkenca jadi aksi i bas kegeluhenta, e maka kai nge enda ulihna? Bage me PA-nta minggu enda, e maka temanta ernanam ku sekelewet. Bage me harapen maka Moria GBKP enca mentasi PA-PA i bas tep-tep mingguna, maka hidup kita arah mere diri guna muat bagin i bas pelayanen e reh ernanamna man kalak si deban. Bage me ibabai kita arah teks enda ndai, 2 Korinti bindu 8 ayat 1 seh 6. I bas enda tangkas iidah uga nasehat, uga penuriken kai harapen si ituriken Paulus arah enem ayat enda. Si pertama, ateta ngidah kerna jemaat si isingetken i jenda. Lit jemaat Makedonia, lit jemaat Judea. Janah alamat surat enda e me perpulungen Korinti. Telu i jenda ituriken kerna perpulungen enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, dua propinsi i daerah kerajaan Romawi. Sada propinsi Makedoni, sada propinsi Akaya, em ateta lebe siidah situasi arah PA-ta enda. Propinsi Makedoni lit telu perpulungen i je, e me perpulungen Pilipi, perpulungen Tesalonika, ras perpulungen Berea. Enda propinsi Makedoni. Sedangken perpulungen Korinti si jadi alamat surat Paulus enda berada di propinsi Akaya. Sedangken fokus si man sampaten e jemaat Judea, Jerusalem. Jadi telu lebe siidah kerna kecibal perpulungen-perpulungen si enggo tek man Yesus Kristus, janah mereken kegeluhenna arah erbage-bage hal. E maka nasehat si isehken Rasul Paulus i jenda man perpulungen Korinti. Iturikenna lebe. Ternyata jemaat Makedoni si isingetken i jenda lit piga-piga jemaat banci saja enda ndai Pilipi ras Tesalonika, mereka pun dalam pergumulan sebenarnya. La ngenca cobaan pantangen ringan i bas kerajaan Roma, sebagai orang Kristen, jemaat mula-mula la melukah menjadi orang Kristen pada waktu itu. Tambah ka, labo ia jemaat si bayak. Musil nge ia. Teks Pustaka Si Badia si ituriken Paulus ngatakenca, musil nge perpulungen enda. Tapi ternyata la e jadi sukat-sukatna guna nampati, la e jadi alasenna guna la mereken ngirim penampat man perpulungen i Judea. Ertina ngatakenca, perpulungen Judea dalam pergumulan juga, i bas kemiskinan ekonomi. I bas si enda igejapna ternyata perpulungen enda, kula ni Kristus enda, amin beda propinsina, amin beda pe mungkin sebagian sukuna labo kerina kalak Jahudi, tapi sepenggejapen igejapna perbeben, kemusilen, kiniseran perpulungen i Judea tanggung jawabna. E maka ikataken ndai meriah ukurna mere, nampati, ipepulungna. Nina Paulus lit istimewa kal katana, asa ngasupna. Dan tidak hanya berhenti di situ, lebih pe asa ngasupna ia mere. Bage me Paulus menilai, ngidah, karena Paulus enda tandaina kerina jemaat-jemaat enda, jemaat-jemaat si pantekina, jemaat-jemaat si enggo ikunjungina, perpulungen-perpulungen si amin la pe ia je tading ibegina. Lit komunikasi si baik antara ia ras perpulungen e. E maka kuga pe situasi jemaat enda enggo meteh Rasul Paulus. E maka tehsa kal uga perpulungen i Makedoni enda. Tehsa ka nge kuga kegeluhen perpulungen Judea. E maka rikutken si e, enda me banna jadi usihen, contoh, teladan jemaat yang memberi hidupnya, memberi hatinya, dan memberi hasil jerih payahnya, harta kebayakenna guna nampati. Lebih nge pe asa ngasupna. Begitu Paulus mampu melihat, menilai. E maka erpalasken si enda, alu ngidah kegeluhen perpulungen-perpulungen enda, ikatakenna, makana alu meseksek ipindo kami man ipindokenna man kami gelah ibereken kesempaten man bana guna ikut muat bagin i bas nampati. Ternyata nampati pe ateta langa tentu, labo ia, la ialoken, tapi la ibere kesempaten kai. Kami tahu penderitaanndu, tah kami labo lit bas kam. Ola pada lebe kam nampati, kam sajalah lebe si tatang-tatangen, kam sajalah lebe ukurindu. Bagem kira-kira. Lang, muat bagin ate kami. Mindo meseksek, nampati pe ia mindo meseksek man Paulus. E maka ikataken i jenda, Paulus mampu memberi penilaian. Si pentingna, si idahna igejapkenna arah proses enda ndai, iendeskenna dirina man Tuhan. Em si poin penting idah Paulus arah kai si lakoken perpulungen i Makedonia enda ndai. Geluhna nge enda. Pendahinna, ulih hasil kerja karya-karyana ndai, em ipersembahkenna man Dibata, janah dirina pe iberekenna man kami guna ipake. Iberekenna dirina, waktu, tenaga, harta kebayaken guna ipake jadi penampat man kalak si deban. Enda me iidah Rasul Paulus arah kegeluhen perpulungen Makedonia si mere dirina nampati Judea. Kata enda isehken Paulus man perpulungen Korinti, si banci saja di satu sisi secara ekonomi ras kegeluhen lebih, ya, mungkin lebih sedikit mapan dari jemaat Makedoni, si mungkin punya pergumulan, tantangan hidup, persoalan ekonomi, kiniseran-kiniseran si mesangat nanamina pun mau memberi. E maka mari, buat ka baginndu perpulungen Korinti. Enda teladan, enda usihen. Bage me Paulus mpersingeti perpulungen Korinti arah suratna si peduaken enda, mere alu melumbar. La ngenca tangannya yang memberi, tapi mere enda kata kuncina hati, pusuh. Pusuh si tergerak, pusuh si ngasup nggejapken, pusuh si nggit mere. Pusuh si tuhu-tuhu dem alu perkuah ate Dibata, seh maka perkuah ate Dibata si enggo ialokenna, inanamina enda ngasup ka atena ielakenna dalam bentuk penampat. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, motivasi Paulus enda man perpulungen Korinti bage ka me motivasi man banta. Arah uga kita ndalani kegeluhenta, uga maka geluhta reh ernanamna man sekelewetta, jadi pasu-pasu, jadi berkat arah karya-karya tangan kita, arah pendilo man banta menjadi jemaat pelaku aktif. Inilah hasilnya. Enda me ulih karya yang kita lakukan si enggo iajuk imotivasi kita i bas tahun enda. Bagi perpulungen Makedonia nandangi perpulungen Judea. Jadi senina-senina Moria, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mere, nampati, nehken keleng ate, la terjeng, la ngenca erkiteken lit melala bas kita. Luar biasa, iman yang menggerakkan, kiniteken si menggerakkan, si banci sicidahken amin labo ban buena bas kita, tapi nggit kita nampati si bere dirinta muat bagin i bas pelayanan-pelayanan. Enda me ujung, enda me PA penutup dalam arti kata jemaat menjadi pelaku aktif ndai. Mari, si nehen lebe ku bas dirinta, uga enggo pencibalkenta dirinta. Uga enggo aksi si bahan kita, uga enggo turah reh belinna kita i bas keleng ate, i bas berkarya, idilo Dibata, ipilih Dibata, kita jadi aronna, jadi temanna, jadi anak-anakna si ncidahken karya-karya perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i tengah-tengah kegeluhenta, seh makana hasil karya tangan kita banci jadi pasu-pasu. Jadi arah kata enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sedekah enda, sada tahun enda kita enggo mbaca, merenungkan Pustaka Si Badia. Secara kognitif, enggo sidat informasi, enggo sieteh, itambahi pengangkanta kerna Kata Dibata. Kata Dibata si ialoken kita enda si renungken. Secara afektifna kita renungkan suari berngi. E maka hasilna kita lakukan dalam bentuk aksi perbahanen-perbahanen. Jadi banci sikataken, ya, head, secara kognitif, heart, secara afektif si renungken bas pusuhta, hand, tangan kita bekerja dan berkarya. Enda me pendilo ras tugas dingen pengutusen Dibata nandangi setiap orang-orang percaya, nandangi kita anak-anakna, orang-orang yang telah Yesus Kristus tebus dengan darahnya. E maka, Moria GBKP enggo jadi pelaku aktif dalam pelayanan. Moria GBKP mengayak, mereken diri guna radu ras perpulungen si deban, ngelai perpulungen Tuhan, ngelai Dibata, seh maka geluhta ernanam nandangi sekelewetta. Ingat, proses itu, karya kita tidak pernah mengkhianati hasil. Enda me nanamna nande bapa senina dingen turang ninta man perpulungenta. Nggeluh i bas keleng ate Dibata, mengayak kita, mere dirita ipake Dibata jadi pasu-pasu nandangi kegeluhenta. Selamat er-PR toto kita. Bujur Tuhan, gendek katandu, tapi tole mpersingeti kami, nemangati kami jadi anak-anak si la ngenca pelaku aktif, tapi nggejapken maka geluh kami jadi pasu-pasu, ernanam ku sekelewet kami, ise pe la erndobahen, la erpilihen. Enda kami Tuhan, pasu-pasu kami, pengasup kami, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Selamat er-PA man banta kerina, sehat mejuah-juah. Bujur.